Швыжьымта бзита, хвду ззгӏабу ателепшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква йлалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Къарча-Черкес Республика арыпхьагӏвчва равгуст алачӏварала йджвыквнацӏахитӏ йзкьазу апхьара сквшы анхара. Али-Бердыкъва кыт апны Къабард-Балкъар, Гвым кыт, Нэгӏвай район йауу хвытӏыргӏа рткъвым айззара акӏвшатӏ. Евразия абжьы зхьзыз йхвбахауа Арасйа фестиваль апны йгӏарбаз хӏтелерадиокомпания анхараквагьи асогӏаква гӏатыргатӏ. Уахьчӏва йзкьазу апхьара сквш шӏыц анхара джвыквнацӏахитӏ. Адырраква рымшла агвы йгӏатыцӏуата арыпхьагӏвчви апхьагӏвчви хӏнашвайхӏвахӏвитӏ. Адырраква рзычӏвырхъара апны зымгӏвагьи адахӏвраква швщардазтӏ. Ари апхьара сквш шӏыц агӏаталымта йадахӏвуата йагӏвсыз апщаша йакӏвшаз цӏаста йалхьаз август айззара анхара далан Къарча-Черкес Республика ахъада. Ауи арыпхьара апны залацӏара ду арыпхьагӏвчва арчӏвхъвага хьызква рквнайыргатӏ. Апхьара сквш шӏыц агӏаталымта йадахӏвуата йакӏвдыршалауа цӏаста йалхьаз август конференция асабиква ррыпхьара йалу зымгӏва аднакӏылтӏ. Йгӏайззаз тшырзынайырхауата Къарча-Черкес Республика ахъада Темрезов Рашид йгӏаликӏгӏатӏ арыпхьара система апны ашӏыцӏраква шмачӏым, хӏреспубликала йшыруыхвауа, йшдырчӏаджьуа апхьартаква, ауат радгалща гватра ду шазалырхуа. Сегодня государство предъявляет новые социальные требования к школе, которая должна максимально использовать весь потенциал образования для консолидации общества, воспитания чувства патриотизма у наших детей. У каждого из нас своя особая роль в процессе обучения и воспитания детей. И от того, насколько ответственно и профессионально мы подойдём к решению этой задачи, будет зависеть будущее сегодняшних школьников и будущее нашей страны. Йара ауаса цӏаста йшалхьаз апшта, ари атшын зъачӏвагӏадырра хӏаракӏу, арыпхьара апны залацӏара ду арыпхьагӏвчва арчӏвхъвага хьызква рквнайыргатӏ. Ауи апшта Къарча-Черкес Республика ауагӏа рарыпхьарала гӏатгара зму анхагӏвы чӏахӏра хьзы гӏалквнадыргатӏ Абаза муниципал район администрация арыпхьарали культурали аунашвахъцӏарта знапӏыцӏу Мартаза Земфира. Какое высокое слово! Его повторяем мы снова и снова. Наш старший товарищ, наш искренний друг. Он ключ, открывающий кладезь наук. Хӏвахӏв ажвала йгӏайззаз тшырзынадырхатӏ Россия Федерация арыпхьарала аминистерства арчӏвхъвагаква рквнадыргатӏ Россия Федерация сенатор Къэзанокъуа Кърым, СКФО-ла Россия Федерация Президент йгӏащтийгӏв йаппарат афедерал инспектор хъада Дральщиков Игорь, Къарча-Черкес Республика ауагӏа айззара апарламент апредседатель йапхъахауа йтаргылагӏв Смакуев Дагир. Ауат ареспублика арыпхьагӏвчва йгӏадзынгылу ашӏаква рарыпхьари рбжьари рпны агӏатгара дуква йшырзынадзаз гӏалыркӏгӏатӏ, арчӏвхъвагаква рквнадыргатӏ. Ари август конференцияла йызкьазу апхьара сквшы анхара джвыквнацӏахитӏ. Ауи Россия Федерация Президент йунашвала апедагогква йрысквшта йщаквдыргылтӏ. Йызлапшыз ауыс хъадаква йрыуан Россия Федерация арыпхьарала министерства апхьарта проект абзазара йалажьра. Хуна Фатима, Джанкёзов Мурат, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ахваша Абаза муниципал район апынгьи арыпхьагӏвчва рансисквша август конференция акӏвшатӏ. Ара йагӏвсыз апхьара сквшы агӏарбараква йырпшыхтӏ, йгӏаталу апны апрограмма ашӏыцраква йрылачважватӏ. Ари ачӏвагӏа апны йагъьта тшгӏазырбаз арчӏвхъвага грамотаква рквнадыргатӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏгӏвыра апны швапшы. Анабачва, апхьартакви асабигӏзартакви аунашвачпагӏвчва ртарагылагӏвчва йгьи арайон аметодика адкӏылараква рунашвачпагӏвчва злаз асекция алачӏвара Йынджьыгь-Чкӏвын кыт апхьарта апны йакӏвшатӏ. Ара апхьагӏвчва рарыпхьари рбжьари апны йапхъу ауысква йрылапштӏ, акъральыгӏва федерал арыпхьара стандарт анхара йалажьра йалачважватӏ. Абаза муниципал район администрация ахъада дызлаз алачӏвара йгӏадрайгватӏ Къарча-Черкес Республика ауагӏа айззара адепутат Гвана Игорь, арайон йгӏалыргун арыпхьартаква, сабигӏазартакви рунашвачпагӏвчви. Алачӏвара гӏахъитӏуата администрация ахъада Кӏвышдза Руслан апедагогква йгӏаталу апхьара сквш шӏыцла драйхӏвахӏвуата йгӏалайкӏгӏатӏ. Капитально отремонтированы здания. Сынчӏва рчӏаджьара ду акӏвхӏыршатӏ Албыргӏан кыт апхьарта апны. Йшыжвдыруа апшта, анхараква цӏыхъва йнадзитӏ. Псыжв кыт йапхъахауа агимназия асквш 2010 гӏалагата йнымхуз сынчӏва йгӏахъхӏтӏыхитӏ, йхӏырчӏаджьхыз йажвыз ауыхвара. Йгӏайуа асквш Къвбина кыт апхьарта хӏахьпшуаштӏ йгьи Псыжв йапхъахауа агимназия акорпус хъада. Асквш 2024 гӏан рчӏаджьара акӏвхӏыршуштӏ Йынджьыгьчкӏвыни Псыжв йгӏвбахауа апхьарти рпны. Абаргвыракви ауыскви ауыла йгьалгум. Къвбина асабигӏазарта ащагьи гвырдзгадзапӏ, ауыгьи хӏхачӏв хъадаква йрыуапӏ. Швара зымгӏвагьи аразыра ажваква швызнасырхара стахъыпӏ. Абаза муниципал район администрация ахъада зынхара апны агӏарбара бзиква йырзынадзаз арчвхъвага грамотаква рквнайыргатӏ. Гвана Игорь аведомства рчвхъвагаква, Россия Федерация арыпхьара чӏахӏра зму анхагӏвы, Йынджьыгьчкӏвын апхьарта апачвклассква рарыпхьагӏв Абаза Тезада йгьи Гвана Султӏан йахьазынкъвызгауа Псыжв йгӏвбахауа апхьарта арыпхьагӏв Ныр Зухра, Къарча-Черкес Республика ауагӏайззара апарламент апрезидиум арчвхъвага грамота Йынджьыгьчкӏвын апхьарта физкультурала арыпхьагӏв Церкъва Ануар йырквнайыргатӏ. Йара ауаса арайон администрация ахъада «Земский учитель» программала арайон апхьартаква нхара йгӏайызи арыпхьагӏвчва шӏакви анхара тып шӏыцква рпны дахӏвра щардала драйхӏвахӏвтӏ. Арыпхьара уагӏахъа проект йазынархаз адоклад апны Абаза район арыпхьарали культурали унашвахъцӏарта знапӏыцӏу Мартаза Земфира йгӏалылкӏгӏатӏ арайон арыпхьартаква ауагӏа проект йапшым анархараквала йджьгару нхара шакӏвдыршауа, апхьара сквш шӏыц арыпхьара программа ашӏыцраква дрыквгӏашӏастӏ. Асквш 2023 Россия Федерация Президент Путин Владимир йунашвала апедагогква йрысквшта йщаквдыргылтӏ. Хӏкъраль апрезидент ари йапшу йщаквыргылра ужвыгьи зны йгӏахӏнаргвалашвитӏ хӏыжвлара апны арыпхьагӏв йыхв шду, йынхара магӏын ду шаму, йгьи ауи гӏалцӏла ахъвдаквцӏараквагьи рахӏа йшдухауа. Арайон администрация ахъада арыпхьагӏвчви апхьагӏвчви тшырзынайырхауата йхӏватӏ. Йахьчӏва День знания апшта апхьара сквшы хӏалагахитӏ. Зымгӏва арайон ашӏаква зымгӏва срайхӏвахӏвитӏ. Йапхьауа дырра щарда йымата, дазгӏашыкъта дапхьауа, ауи абар зыхӏтахъу, Аллахӏ ауаса йхӏирбатӏ. Йазыпхьауагьи чхӏара рымата, згӏвадара рымата, йырчпауа рдыруа, йайгвыргъьахуа Аллахӏ ауаса йагвнайыргӏвытӏ. Хӏаргьи йапхьара ахъазла йхӏзычпуз хӏчпатӏ. Школква сынчӏва школкӏ, Псыжв гимназия щти Албыргӏан ашколи ремонт хӏчпатӏ, модернизировать хӏчпатӏ. Ну, рахӏа йшмирахуш, рахӏа йшбзихуш рапхьара, рахӏа йштынчхуш. Ауи акӏвпӏта, Аллахӏ згӏвадара гӏахӏитӏ зымгӏва, апхьара къарупӏ, бзира швымазтӏ. Ари атшын арчвхъвага грамота гӏазыртыз дрыуазаджвыпӏ Албыргӏан кыт асабигӏазарта аунашвачпагӏв Ажьи Оксанагьи. Сабигӏазартаквагьи гӏауахвырквын са санхауа асабигӏазартапӏта апхьартаква хӏгӏархьымшвауата, урышвла йсхӏвапӏта, задачи, поставленные министерством. Хӏазгӏашыкъта йхӏчпитӏ, хӏа йхӏымчпарыквын апхьарта йгьырзынардзахуашым. Асаби хӏа хӏпны акӏвпӏта дъащаквгылуа, апхъахькӏьала дъагӏаджвыквылуа хӏа хӏпны акӏвпӏта, йхӏзахъвдаквыцӏуа шабгу хӏыршатӏитӏ, шабгу хӏмгӏадаситӏ. Сабигӏазарта йанхауа шабгу срыйхӏвахӏвныс стахъыпӏ асквш шӏыц, апхьара сквш шӏыц йгӏаталуала. Йалахӏ, гврышхва хӏымата, хӏсабиква хӏзырцӏагылуа, хӏсабиква хӏызнадасуа, йхӏзарыпхьауа, гӏвычӏвгӏвыста йхӏзычпауата, зымгӏвадзугьи хӏчпа. Ари асквшгьи, йшпасхӏвуш, ужвыгьи сквшыкӏта хӏсабиква ршатӏараква рпны йхӏзалацӏауата, йалахӏ, йхӏзахъвдаквыщтӏ. Хӏзацӏагылта хӏзацхърагӏузтын йхӏзычпуштӏ. Рахӏа баргвырата йхӏыму йанакӏвызлакӏгьи хӏаквчважвитӏ, йанакӏвызлакӏгьи ауаса йхӏпхьадзитӏта, хӏбызшва хчара акӏвпӏта, зымгӏвадзугьи тшырзынасырхата йсхӏваныс стахъыпӏ. Йацзакӏыта, йацапшыта, урышв бызшва йшазыгӏбжьауа апш, датша Щта хъвыцракӏ йшазыгӏбжьауа апшта хӏыбызшва тӏакӏв хӏымрыдзуата, асабиква хӏзалацӏауата, дызчважвауата, йыбыз хътшуата асаби, хӏыбызшва бзи йбауата, хӏсабигӏзарта акӏвпӏта йъагӏаджвыквылра атахъу, хӏацыншвырха хӏва срыхӏварныс стахъыпӏ. Хуна Фатима, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Йзкьазу апхьара сквша гӏаталымта йгьи апхьагӏвчва ргвыргъьахъв хъада йадахӏвуата, цӏаста йшалаз апшта Россия асаби фонд Къарча-Черкес хъвшара «Асаби апхьарта дазадгӏагалпӏ» акция акӏвнаршатӏ. Ари акция апкъ йтата зхъахӏара мачӏу атгӏачваква йгьи бзазаща ащабаргвы йташваз атгӏачваква йауу асабиква апхьара сквш шӏыц йазрыхӏазыррала, йыртахъхушла йадгалрала цхърагӏара рзыгӏандыршитӏ. «Асаби апхьарта дазадгӏагалпӏ» акция Россия асаби фонд йгьызным йъадзакӏвнаршахьу. Ари аквчӏагӏвра нхара ззынарху социал цхърагӏара йазыбжу атгӏачва йауу асабиква йгӏвычара, апхьара апны йатахъхушла йадгалра акӏвпӏ. Ауи йахъазымкӏва ари афонд Къарча-Черкес хъвшара анхагӏвчва ауи апш цхърагӏара ЛНР йгьи ДНР йауу асабиквагьи гӏаланаркӏра атахъыта йлырхтӏ. И дальше это будет продолжаться. Ари акция сентябрь 1 амщтахьлагьи йакӏвхӏыршуштӏ. Сентябрь ахъаква хӏа йгӏахӏхӏырдыритӏ апхьарта тшазрыхӏазыррала кӏара ззымхъауа ауат атгӏачваквагьи цхърагӏара рзыгӏанхӏыршитӏ. Ари азын афонд анхагӏвчва чгӏвыча шӏыц хвгӏара йгӏадрайгватӏ ареспублика йтабзазауа хвтгӏачвакӏ йауу асабиква йгьи ЛНР, ДНР-ла йгӏайыз хтгӏачвакӏ рсабиква. Рабочая Лейла лсабикви лари Россияла дангӏай агъны акӏвпӏ йазалху операция ангӏалага. Ан йылхӏвитӏ гӏвысабичва хвыц уымата нхартакӏ уалагарныс йшбаргву. Ари йапшу ацхърагӏарагьи швабыжта йшгӏалыхъуш асабиква апхьарта йазрыхӏазырра апны. Вещи тоже у нас. Чгӏвычата йхӏацахӏахуазгьи агъынчгӏвычаква ракӏвпӏ, ауат ауи аъара щарда гьхӏзыгӏамахвтӏ. Йсызщтӏыхгӏвацушыз акӏвпӏ. Щардагӏвгьи цхърагӏара гӏахӏдрадзитӏ, апхьарта ахъазла ачгӏвычаква хӏзырхвгӏитӏ, ауыгьи йгьызным. Агӏвычӏвгӏвыс йрыцхӏагӏа йазгвалымсквам щардагӏвыпӏ. Ари акция ахчала йгӏацхърагӏатӏ РусГидро Акъарча-Черкес хъвшара йгьи Къвыл Фардаус йшгӏалылкӏгӏазла чгӏвыча хвгӏара йгӏардыз атгӏачваква рымгӏвахв зымгӏвагьи йырзыршватӏ. Хуна Фатима, Халкечев Ахмат, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Уахьчӏва, сентябрь 1, адырраква рымш, хӏкъраль апхьартаква зымгӏва апхын тшпсщара йгӏахъынхӏвыхыз апхьагӏвчва гӏадрайгвахитӏ. Ауат рсатыр йалапӏ йапхъахауата апхьарта швхъымса йхъысуа ахвыцквагьи. Красновосток кыт Кълыч Рауф йыхьыз нкъвызгауа апхьарта йапхъахауа акласс йцауа асабиква ргвыргъьахъв гӏванла йалахӏатӏ, йауа ухӏварыквын ауат рчӏаджьара ду йахъысыз, йгӏашӏыцхаз апхьарта шӏыц ашвква рзытӏхатӏ. Йапхъахауа класс сынчӏва 10 ракӏвпӏ йнадзуш. Ауаса зшвъа хӏызымцӏсгьи йаъапӏ, сентябрь 1 рсабиква ангӏардуагьи гӏаншитӏ. Ауи гьахъазым, хӏарыпхьагӏв Айщат Микраилевна, Хӏвагапова Айщат Микраилевна тшпсщахуаштӏ абар ужвы лхӏван, арыпхьагӏв шӏыцкӏгьи дгӏалагитӏ, ауила акӏвпӏ ауи апхъахауа классгьи гӏазахуаш. Педучилище Черкесск йтагылу дгӏалгатӏ, швабыж бзитагьи дапхьун, Черкесск 10-я школагьи дынхатӏ. Хӏлайгвгъитӏ швабыжта. Ужвы ареклама швапшы, закӏы-гӏвба дакъикъа рымщтахь ахабарква нахӏырдзахуштӏ. Девчонки, шубы из норки в рассрочку на 3 года без первого взноса и переплат от Снежки приехали в Черкесск только с 1 по 4 сентября. Центр развития предпринимательства, Горького, 8. Огромный выбор новых моделей. И по секрету, меховой жилет в подарок. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Девчонки, шубы из норки в рассрочку на 3 года без первого взноса и переплат от Снежки приехали в Черкесск только с 1 по 4 сентября. Центр развития предпринимательства, Горького, 8. Огромный выбор новых моделей. И по секрету, меховой жилет в подарок. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Вооружённые силы Российской Федерации приглашают на службу по контракту. Военная служба по контракту — это широкие возможности для самореализации, достойный уровень жизни и высокий социальный статус. Сегодня наши военнослужащие выполняют важнейшие боевые задачи. Руководством страны приняты дополнительные меры поддержки участников специальной военной операции. Они наделяются статусом ветеранов боевых действий и получают дополнительные социальные гарантии. Военнослужащие, заключившие контракт для прохождения службы в зоне специальной военной операции в составе именной роты Карачаево-Черкесии, получат региональную единовременную выплату 200 тысяч рублей. Контрактники — это профессионалы, мужественно и с честью выполняющие свой долг. Служба по контракту — твой выбор. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный приём в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gupkcr.ru. Уахьчӏва хӏстудия дгӏахӏрайгватӏ Къарча-Черкес Республика ахъада Темрезов Рашид дызлаз арыпхьагӏвчва равгуст конференция апны Къарча-Черкес Республика ауагӏа рарыпхьарала гӏатгара зму анхагӏвы чӏахӏра хьзы гӏазквнадыргаз Абаза муниципал район администрация арыпхьарали культурали аунашвахъцӏарта знапӏыцӏу Мартаза Земфира. Быщымта бзита, Земфира. Рахӏагьи бзита. Ужвыгьи зны агвы йгӏатыцӏуата абари йгӏабквнаргахаз ачӏахӏра хьзыла снабайхӏвахӏвра стахъыпӏ. Ймайрам, ауаса магӏын ду зму бынхара апны адахӏвраква бщардаз, Земфира. Аллахӏ дбызразхатӏ. Йапхъахауа сазцӏгӏарагьи, Земфира, уахьчӏва абар йызкьазу апхьара сквшы анхара джвыквнацӏахитӏ, уахьчӏва адырраква йрымшпӏ. Ари апхьара сквшы бунашвахъцӏарта йгӏацӏанакӏуа арыпхьартаква йшпаджвыквшвцӏахуа? Гвбжаракӏ ара швзыгӏанхама, момкӏварса швгвы хътӏыта, швуысква шаквшваз гӏашвгвынгӏвуата швалагахума? Абар уахьчӏва йапхъахауа сентябрь, хӏсабиква апхьара шӏыц джвыквырцӏитӏ, асквш шӏыц. Ауи джвыквхӏцӏара ахъазла уыс щарда хӏхатӏ, цӏабыргыпӏ йбхӏвауа. Хӏапхьартаквагьи хӏсабигӏзартаквагьи уахьчӏвала йхӏазырпӏ, хӏсабиква йгвыргъьауа асабигӏзартаквагьи апхьартаквагьи лашарата йгӏатшкӏаралхтӏ. Уыс щарда акӏвхӏыршатӏ, йшсхӏваз апшта, гвыбжаракӏгьи хӏымамкӏва йхӏзадгалтӏ хӏапхьартаква. Абар капитальный ремонтгьи ъахӏчпузгьи апхьартаква хӏымапӏ. Йшыжвдыруа апшта, Албыргӏан кыт апхьартагьи, Псыжь йапхъахауа апхьарта гимназиягьи рчӏаджьра дуква акӏвшатӏ. Мачӏкӏ хӏгвакъвпуан, йхӏзынардзушма асквш шӏыц апныдза хӏва, ауаса зымгӏва хӏырхъйатӏ, уахьчӏвала апхьартаква хӏазырпӏ, хӏсабиква йгӏатшкӏаралта йапхьарныс йрылшуштӏ. Земфира, бара арыпхьара сквш щарда цӏита балапӏ, арыпхьагӏвтагьи Псыжв йгӏвбахауа апхьарта бынхун. Йстахъу ауи азаман арыпхьагӏв йынхаща йауата алкӏгӏараква уахьчӏвала йгӏашвымрысабапхуа, ауи апш кӏара бгвы йгӏатахама, ауи гӏанйачӏв бзийыз йахӏвата, ауаса уахьчӏвала арыпхьара программа йалахымкӏва? Цӏабыргыпӏ йбхӏвауа, сквш щарда цӏита сынхитӏ. Ставрополь институт сангӏалга асхъан йгӏвбахауа апхьарта Псыжв йтагылу салаган 20 лет сынхатӏ ауаъа арыпхьагӏвта. Уадыргӏвана акӏвпӏ район администрация сынцах. Йгьапшым анхаща, арыпхьагӏв йынхаща апхъи уже замани. Йызлапшым ауи акӏвпӏ: апхъа заман арыпхьагӏв йатахъыз адырраква йара-йара йритуан адоска апны дгылта. Ауи апш ъамапсымаква, наглядный материал ззырхӏвакваз, йгьщардамызтӏ, ауаса йгьумауазтӏ, хӏара-хӏара хӏнапӏыла йхӏчпаквуз гӏахӏрысабапуан. Уже азаман арыпхьагӏв йыхъазла рыцӏа мирахата йспхьадзитӏ, йауа ухӏвушызтын, адуней материал йымапӏ дызланхуш, апхьара сахӏатква рыцӏа джьащахъвата йызлайчпуш. Ауи акӏвымкӏвагьи информация щарда электронната апхьара сахӏат апны йгӏаурысабапуаш. Абар, ажвата йсхӏвапӏта, лабораторная работаква, практическаква шырчпауа таразта йузыгӏарбитӏ уже. Компьютерква рымапӏ арыпхьагӏвчва, экранква рымапӏ, сиздрума, ауат зымгӏва дрысабапитӏта асабиква рыцӏа йрыгӏальаматта йыргитӏ апхьара сахӏатква. Уже азаман щарда рпсахитӏ. Зны учебниккӏ ацӏыхъван датша учебниккӏ, датша авторкӏ, апрограммаквагьи тшапсахитӏ. Абар федеральный государственный стандарт ззырхӏвауа ФГОСквагьи тшырпсахитӏ. Сынчӏвагьи абар йапхъахауа аклассквагьи йхвбахауа аклассквагьи стандарт шӏыцла йхӏрыпхьуштӏ. Абауи апш апсахраква щардата йгӏаншитӏта ауат мачӏкӏ, ну, хӏуысква рыцӏа йархӏахьитӏ. Земфира, абар апхьара сквш джвыквшвцӏахитӏ. Сынчӏва рыцӏа йалкӏгӏата арыпхьагӏвчва рынхара апынгьи асабиква рапхьаща апынгьи бара бхъатала йазыбтахъи, йшпаббара бтахъи сынчӏва апхьара сквшы? Йапхъахауата йстахъыпӏ асабиква згӏвадата, арыпхьагӏвчва згӏвадата йынханыс, дистанционное обучение ззырхӏвауа гӏахӏымрысабапуата, апхьара апны йгӏайуа хӏсабиква дырраква рауа, абауаса хӏынхарквын ауи магӏны дута йспхьадзитӏ. Уахьчӏва адырра амш йазцауата срихӏвахӏвныс стахъыпӏ арыпхьагӏвчвагьи хӏсабиквагьи. Йырзыстахъыпӏ абар апхын тшырпщатӏ, рзгӏвадара йаладырхӏан апхьартаква йгӏайхын, апхьара йазгӏашыкта, рдырраква рыцӏа йцӏолахауа гӏатгараква рауа хӏсабиква. Кӏьыдата йстахъыпӏ срихӏвахӏвныс йапхъахауа акласс йгӏайыз асаби хвыцква. Йшыртахъу апшта йгвыргъьауа апхьара апны йгӏайыргӏазтӏ, дырра ду рауыргӏазтӏ, йазгӏашыкъта йапхьаргӏазтӏ. Арыпхьагӏвчваквагьи ргвы рпсы йадкӏылата йынхитӏта арыпхьагӏвчва згӏвадара рымапӏ, рымазтӏ апхъапхъа, рдахӏвраква щардазтӏ, асабиква ргӏатгараква йайгвыргъьауа щарда йнырха. Йауаштӏ, Земфира, хӏаргьи йатаркӏвах зны хӏгвы йгӏатыцӏуата абари бчӏахӏра хьзы йгӏабквныргахазла хӏнабайхӏвахӏвитӏ. Йгьи баргьи бунашва йацӏу арыпхьагӏвчва зымгӏвагьи ймайрамра швынхара, йпшдзу швынхара апны адахӏвраква швщардазтӏ. Аллахӏ дбзыразхатӏ. Анбжьагӏвчва, йгӏашвсыргвалашвахпӏ, уахьчӏва хӏстудия апны дхӏысасын Абаза муниципал район администрация арыпхьаларали культурали аунашвахъцӏарта знапӏыцӏу Мартаза Земфира. Август 21 Къарча-Черкес Республика Али-Бердыкъва кыт апны Хвытӏыргӏа рткъвым айззара акӏвшатӏ. Ауи ачеркесква, абазаква, анагӏвайква азнадтӏатӏ. Ари айззара йадгалагӏвхаз Али-Бердыкъва кыт йтабзазауа ахвытква ачеркесква йгӏадрайгватӏ Къабарт-Балкъар, Красновосток йгьи Нагӏвай район йауу Хвытӏыргӏа рткъвым агӏащтийгӏвчва. Йазнымкӏва йакӏвдыршахьу ари йапшу айззара ауагӏа аднакӏылитӏ, йабанарбитӏ йкъабардийу, йнагӏвайу, йабазу, ауаса тдзахьызкӏ йанкъвгагӏву рткъвым турыхква, рыщайдзаква ъагӏаджвыквылуа цӏолата рырдырра йаланахӏвитӏ. Ари азынгьи ари агвыргъьахъв йгӏадгылыз зымгӏвагьи, апхъапхъадза абазаква, ачеркесква, анагӏвайква хӏхьыгӏа, Кавказ айсра йаладзаз рхъмашлара син апны йанйатӏ, ахӏвра пшдзаква азыщтарцӏатӏ. Уадыргӏвана агвыргъьахъв хъада ъакӏвшуш ашӏыпӏала йымгӏвайсхтӏ. Пхъала цӏайщца йшсагӏуз йаъапӏ. Анылагьи арылагьи ахвытква щардагӏвыпӏ. Хӏащтаныкъвитӏ, хӏабадыритӏ, йахьчӏвала гьамам ауысква ангӏадыруа. йахьчӏвала абар Елбырдыкъва хӏаъапӏта, дара Аллахӏ дырзыразхатӏ, йгӏазхъвыцтагьи йакъвызгашауагьи хӏапхъахьыла йхӏымрыдзуата щардала хайырла йакӏвхӏыргаша ауатква. Йухӏвуш щардапӏ, Аллахӏ йхӏзацицӏатӏ зымгӏвагьи, хайырхатӏ. Йахьчӏвамшла абар йцауа йала хӏапхъала хайырла йгӏащтӏхӏырх зымгӏвагьи. Сквшква зъайыдз ацӏитӏ, зны машинала сымгӏвайсуата сашӏадрысын, ну, сшаъаква йапшуан. Хвыцта саданапхьа ачкӏвын сгӏайпшитӏта нагӏвай шӏахъа йымата аджв дгӏаспшитӏ. Ну что, брат, пора познакомиться, йхӏван ауаса урышв бызшвала йгӏасайхӏвтӏ. Сипшитӏ, йгьсзалыргум. Как брат? Сгӏатыцӏын амашина анаса-араса йшаъагьи гӏатихын аудостоверение сапшын: Хутов Альберт. Хӏхъыччауа хӏалаган хӏабамдыруата абауаса хӏабадыртӏ. Абзазара хӏаднагалтӏ, ауыс хӏаднагалтӏ. Гӏасайхӏвуа далагатӏ. Хӏщардагӏву анагӏвайква рпны ауаъара хӏбзазитӏ. Уацӏыхъван датша уыскӏла джьара хӏаднагалан адыгьаква йбзазаква Альбердуковский. Абауаса сгӏапшитӏта Саратовгьи Казбек Хутов дынхитӏ. Абанаъагьи хӏабамдыруата хӏабадырхитӏ ауи. Абабара, абадырра, ащтаныкъвара пшдза мурад хъадата йызмаз йызкьазу Хвытӏыргӏа рткъвым айззара пхарали гвыргъьарали йырчвын. Уагӏахъа щарда рпны узынйауа ари аткъвым хьыз нкъвызгауа ашӏаква апхъахьыла ари ацӏас пшдза дымрыдзуата, йгӏазлыцӏыз рыщайдзаква анадзуз рдыруата, абзазара йанагӏалуата йшбзазуш, йшащтаныкъвуш. Ари акӏвпӏ ари айззара йалаз ахӏбачва ргвала. Хвына Фатима, Кӏвыщпа Марина, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Дагъыстан аквта Махачкъала апны Евразия абжьызхьзыз йхвбахауа Арасйа фестиваль акӏвшатӏ. Ажюри йалакваз ймайрамаз йагъькву ргӏалхра апны афестиваль агӏв гран-прикӏ телебарали радиогӏатырали Новосибирск йгьи Тула къральыгӏва телерадиокомпанияква йырквнадыргатӏ. Ари афестиваль апны йгӏарбаз Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания анхараквагьи йдуу рнадзара гӏарпхьадзауата йазалху согӏала йгӏалыркӏгӏатӏ ачеркесква руагӏахъа нашанаква зхьзу апрограмма. Ауи акӏвымкӏвагьи датша номинацияква рпынгьи хӏкомпания анхараква гӏалыркӏгӏатӏ, арчхъвагакви асогӏакви гӏарквнадыргатӏ. Афестиваль гӏахьыз гӏалызкӏгӏаз йцӏыхъвахауа Ешер Муминат, Сидакъ Ирина, Къвыщпа Марина агвы йгӏатыцӏуата хӏрайхӏвахӏвитӏ, апхъахькӏьалагьи рынхара апны адахӏвраква рщардаз. Йагӏвсыз асабша Красновосток кыт апны Хӏапӏатӏ Вадим йхъмашларата йапшым аспорт квпшыраквала йалаз атурнир акӏвшатӏ. Хӏапӏатӏ Вадим акыт гӏаныршара администрация дахъадата гӏван далырхтӏ. Йбзазара йцӏыхъвахауа сквшква адепутатква ршӏыпӏа совет йгьи акыт ажвлара совет унашва рхъицӏун. Атурнир апрограмма йалашватӏ йчкӏвыну футболла, сагӏындакъ хысрала, дартсла, шахматла, топаущтрала анкъвакъвраква. Арат анкъвакъвраква «Алашара» спорт дворец, абазкьква, «Торнадо», «Сабыр» йгьи «Нартсана» ргвыпква алан. Агвып анкъвакъвраква рпны «Алашара» спорт дворец ргвып апхъагылара гӏатыргатӏ. Йайгӏайыз зымгӏвагьи арчхъвага грамотакви асогӏакви рквнадыргатӏ. Ужвыгьи хабарргагакӏ швгватра азалхӏхитӏ. Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания ателебара студия «Абаза хъвшара» нхара йгӏахӏрайкӏвитӏ ажурналист нхара йхънахуа, абаза бызшвала зхъвыцраква пшдзата, тамамта йззаныргӏалуа йджьгару ачкӏвынчви ахӏвсси. Тахъыра зму зымгӏвагьи Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания швгӏадгыл йа 22 06 52 телефонла швгӏас йауаштӏ. Ауыла ахабарквала йалу хӏнатра алхӏыргитӏ, ауаса дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвы швапшырныс швылшуштӏ. Аканал швымрыпан, швхӏацызла. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспублика лщыбжьан ахӏауа апхара градус 34 пщца йхъалуаштӏ. Ацӏх 15 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏла 1 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район лщыбжьан ахӏауа апхара градус 32 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 18 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 8 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск ла тшынла ахӏауа градус 32 пщца йпхуштӏ. Ацӏх апхара 17 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 8 метракӏ йнадзуштӏ.